ia o le a matalia le pokalame le a mata se talo ia ona whaawawina ira i o le pokalame tatou sitia i le atua le whaamoemoe whaaftairo mātou tamā e vi ia lau fio fo ia tumatuma watu le vi inga ia te oe awa o oe o le tupu o oe o le li o li mai le vavau e o atu i le whaavavau mai le amatanga e o atu i le ngātaanga awa o oe o le alefa male o meka le pa ia oe o Israelu awa o oe o le ulu o le ekalesia e vi ia lo suafa pa ia tamā le anganga whaafitai le anganga whaamalo i lau o fio lo mātou o tua ona o lo wanga le lei ma lo tau singa i lau puipuinga ma lau leo ina ia te mātou lea ua mawhai ai ona mātou toi wheiroai i lunga foi o penga ta whailangi whaafitai ta mai le pule alofa o lau fio whaatau nuina i lo mātou o tua whaafitai le avanoa o mātou maua whapena ona mātou whaongata tauina ia maua lunga i lo vi inga a o se loto foi o se anganga e whapena ona fianga lala i le ngata i lau wa fionga pa ia a o whaamalosi foi o pesepesega o le a lava tūlanga mātou te whaatinoina i lunga o penga te whailangi o le aunga o le mea uma o Yesu Kiriso ina ia whapena ona manuia se loto se anganga o se uso o se tuafini le a lava tūlanga lo mātou tamā o le vi inga e foi atu ia te oe whaafetai lo mātou tua le a matalia le whaamoemoe tamā o oe lo mātou sosoani anganga pa ia e taito o lua mai mātou e le ngata le whaongaina foi o lo nei tangata whaataua o le mea whaingaruenga tamā ia a o le whaalongolongo foi e le ngata i paanga o le nei pokalami a o i lātou foi o lo whapena ona se taimi mua lea ua whapena ona whaalongolongo ai mamai moa i lunga o le live lo mātou tamā le pokalami o lo mātou whaatinoina lo mātou tua mātou tataro tamā haleluia ia ruatu mare mana lau upu lo mātou tua ina ia whapena ona amatalia o ngā tatonu whaiwina o le vi inga e fo iatu ia te oe whaamawalalo o mātou loto le ase mea na whaale tonu ai lo mātou savali i le nei aso tamā whaamore tamā whaamangaru whaamama i mātou ona o lo suafa Yesu Kiriso o mātou ore mawara au atu ai nei amen amen ia e momoa lava ona whaatalo whaatu ma whaamalo atu i le pa ia lasi o le tātou maftanga ia po paanga foi o lo mai moaina foi le nei pokalame i le ngata ki le aso fua foi o lo fatino ina tuai foi le live ia a o au na foi le tua o lo lato fa pena ona fataunuina ia fola ina le afion pa ia le tua i le aso ma le aso ia o le vi inga foi i le tua ia e fatalo fatuai ma o fualo fatuai i se tatou atu nupele o Samoa mai ai tamā matutua tina matutua ia ai mese foi tina matamā ia o le malose le nu o le awaluma o le autalavou whanau se ia o lava i le whanauiti e whaatalo fatu ma o folo fatu i le suafa man malo o le tatou wali o Yesu Kiriso whaatalo fatu fo i sunga i whawhiangainga mo latu fatua i so se whatawhaitaulanga i fia i le ngata i Samonei a o atu nu uma o le lalolangi whaatalo fatu fo i paanga a le Christ crucified i lunga fo i o le live o lo whapena ona mai boina mai fo i le nei pokalame ia o le vi inga e fo i atu i le tua ia o le whaatalo whana ma le whaamalo malo fo i le whaamalo losi malo fo i le alolofa i le li ai maise o lona finangalo ia whaatalo fatu fo i le tino lau tele o Yesu Kiriso ia po le ainga o le tua e vi ia le tua ia ai whaamaluru atu fo i le mai moa mai fo i o le tatou paanga i se nai suia inga foi po nai e se senga foi o taimi ia ona ole
tulanga fo ole atinga na rifo fo ilunga le amatanga ia ole onoi olo tusima ya ole fitu lava James Samoa ya iwangalo le ile mira ona papea ya mira ai ole ono ni sila ya ngalo ai ole fitu nei Samoa wae e fitu nei Samoa ai ono ni sila ya ile faina na tulanga ya ai Paulo me faftai ole wa fatan wina le fa moi ya ole aunga lava ma fa moi ole ne pokolami ya ele ngata o vivi inga ole tua ya as fa marosi foi e fa pena ona fa wa wina i pea lo tatu savadinga maya na nafi watu na yatu ile aso sa fa pena ona tatu fa longolongo ai mai moina i foi ia le fi au ya ai me se foi upu o le fion pa ia le tua e ta oso ina ai o tatu tangata ta pena ina ai o tatu tangata le foi wa lia le ne yaso e matanga o vai yaso ia olo fa pena lava ona tu i matau longo atu pea ia ele ngata ia au na le tua ia o tulanga fo ia i fa nga ina fo i mato ia o le vi inga lava fo i le tua e fa wa lava se ia au lia fo ia le aso sa i le pura lo fo le tua a olo fa pena ona mawalunga pea le ola fa le nganga mawalunga pea le ola finau ma le oli ile li ia o le vi inga ma le faaftai e fo iatu i le tua ae tatou tele i amata ia e momoa lava ona fa iatu sina fa malosi mai la fiompa ia le tua e fa pena ona amata lia ai lo tatou pesepesega fo i le nei afiafi o le tusi a mbuambua no foa inga tupu ao lona mta upu se furma lima mbuambua le no foa inga tupu ao lona mta upu se furma lima ia e tolu na i fai upu o roo e whana i fai upu o roo maua mai aile a ano foi ma le tulanga foi o te fiatara noa tuai ia po o fa malosi foi e sosoani foi le ngata ia te oto ia o ta ita foi o lo fa pena foi ona fa tinoina foi le ngaruenga fai mai le fai upo e lua le sulima le mo no fa inga tupu ona fai atu ai leo ta vita e le tatau ona ave nisi le atola au le tua wana o salevi awa ua filifilia ila tou e le li e ave le atola au le tua ma au na ia te ia e whaavavau. Whai mai le whai upa sulima ma suluono ua amo e le whanaunga a levi le ato la aua le tua i le amo i o la toua e pei o na poroa i mai ai mose e tusa ma le afionga a le lii ua whai atu tā vita i a lii sili o sa levi i a la tau tofi i o la tau uso e usua pese ma la au pese ma na peli ma kitara ma su mero palo ma pepese ai ma le leo tele e fia ai fai upo e lua sufitu ua ofu ta vita le ofu i e vavai sa ya levi uma foi o e na ave ato la au ma e pepese makina nia o le usu pese sili o e pepese sa ofu ta vita ile e fota i e vavai ia sila fia tatou au whalongologo ia por mai moa foi ia por whanau le tua ia nei fai upu foi ina ia tau whaamala malama atu ai ia le whaamalosi le nei afiafi i le tūlanga ina wa whapena ona sa uni tā vita ia ma le aingo Israelu e o au mai le atola au mai i Filistia ina wa le sa uni e o ia o le o mamubua te maua i le mata upu e es futolu o le mamubua ngu fai ngā tupu o mai fo i le tusi fo i Samuelu le tala wha mai na le manuia pe na le tau nuu le au mai ngare atola au ina ua whapena o na toasare atua ia usa ina ua tango atu usa e tā ofile le atola au ina ua o le mea sori ai saito ia le tūlanga fo le aia
palalu le awala po o tele i tūlanga fo i maare awala o le mafuanga la nana tau se ai le atola awa le tua le whengainga le tua ma Israel ia la e whainga ruenga sosoani a usa wa usa i tua ia o le si tangata e luma tau ta ofi le a fo i le atola au ia ai to sa i le tua ian whai maina ti ngā i ta vita po wa fefi o le matau ia ta vita o na ua whare tonu rea maina le atola au wo ti le tangata si tulo po wa malio le tangata ai le aunga lea po le whamoe lea o le tupo ta vita mara ingo Israel awa o le tūlanga la tau te whatino ina Oli mar fia ina ua whaalongo ua toi o mai Filistia whaafo I maia I le atola au o le whengainga rea tua mai I tua oi ma Israel o le ala na nganga whaatino I loa ta vita ina ua longo uma Israelu e le ngata I tua inga sifulua ia o e fo e mautofi ma e maululunga salato a ngai au mai a le whaanoa noanga ua whapena o na whaale tonu wai ua mari wai ia usa o le mea matango fie o au mai I le tala lea le tā ua ia o lo sa iri tā ua ia o lo wala au I le tua ma lo wha moe I le ri ina ia whapena o na whaasino ala mai o ia I le mea e te tau o na whai e le whapea I tātou te whaola ina loa o na oko meki ara ia o lo loa o le awhiongpa ia le tua ia ma e songa ta whiri sau noa ai te tonu o le whaola tanga ai o lo o iai mea o lo la patai mai e le awhiongpa ia le tua ina ua whapena o na toi sauta vita toi nofo masa ili masue pole asa o le tūlanga e te tau ona o mai ai atola au ale tua I te tonu o Yerusalema o le mafuanga la nana tau nuu mai ai ina ua I loa e tavita e le au mai I nufua whaatavare vale le atola au e le o mai e le songa tofia fo e ngai angi tangata e ese mai le tua inga o levi au salevi la toute moina le atola au le a mai fai upu e lua mata upu sulima fai mai mo fai atu ai lea o ai lea o tavita e te tau ona ave nisi le atola au le tua wana o salevi mo filifilia e le tua ina ua malama tavita I le fina ngalo le tua I le tūlanga na whapena o le whaatau nuu mai e la ia o le atola au ina ua toi tāpena o le situlanga mana ia toi fesiri ta vita I le osi taulanga le au salevi po o ai la tau te filifili la tau te tofiina ma ai mese la pepese la o le matafa yoina le au salevi o matafa yoina le osi taulanga ina ia la tau fatino ina le tulanga lea e ese al tupu ese le osi taulanga ese le au salevi al me faftai o le loto o tamalo o la emanao na te muni tai foi e fia pei foi o ia o le isi foi salevi fa fiana tato loa ina ua whapena ona to ese le tamalo ona o fatupu ai whapena na ofu o ia I le e fota ia pole ofu pole ia vavai o le ofu ai le staulanga o le tūlanga fo lele o le mawalalo o le loto o tamaloa o whapena ona to ese ina ia na o fatupu ia na tatu te iloa le o fatupu o le tangata o matua I tilo ia I le malo a savali le tupu e ifo ia I tangata o lona atunu e le songa matua whapenga o ngā aru se kanga whakemekeme I luma tupu e maku ai alo ia ma whaalo alu whamere I manatu whapena ta vita I lona tūlanga I le tupu wawai loa ta vita e le tai rona tupu I le tupu o lea o le alu e au mai o le la alu e whapena o na whawhea o mai I ale pa I o Israelu
o le atua na faia le langi ma le lalangi, o le atua na whapena o na whetalai a Abrahamo, Isaako ma Iakopo, o le tūlanga na whapena o na veese a i e tāwita o na ofa atupu, a e sau e ofa atasi ma le au salevi, ina ia whapena o na taunu mai le loto mawalalo, a o le oli ma le fia, ina u whapena o na taunu mai le atola au i to tonu o Yerusalema, ia o le ainga o le tua, ia o le whamarosi na nea fiafi, tau ia tātou le are tūlanga e te alua i le tua, ia nai te iloa, o le tua e amana ia e le tua tangata e mawalalo luna loto, ma whapena o na whapea atu o au, le nei, o foatu lo wola o au le nei, e fia au na ia te oe, e whao ngā e le tua tangata na, ia e whapea o le te aru, ma lo tangata o lai ai le marualii, le tūlanga o le mawalunga foi, o titles o lo o whapena o na ia te oe, ia whainta foi ona e au sia le finangalo o le tua, ai mana ia o tātou, to ese o tātou ofu whatupu, ai tātou o i lungo le tua. E o whantaimi e whai ei lau vi inga, ma e pesepese i le li ima e tā ua le tūlanga o lo whapena ona e whapea atu, o oe o lo tama, e te awhio mai e whapena ona e whamanuia i a te au, e te tali foi, i mana onga, ai meise o lau fionga o lo whapena, o na tai ala ina ai, i au, i le aso, ma le aso. Praise the Lord. Ia ore whapena o na whaawau atu roi tātou Pesepesega, i le nei a fiafi, ia tātou whaasosolo atu ia tātou pokalami. Whamere pese mua mua lea, o la tātou pepese ai. Whamei o te pese i le matautia, o le pese masani i tātou whaalongolongo ai, ia pese wa leva are mata mo fio upor pese o te pese i le matautia o le atua, o aso mai tate i loa ai le matautia o le atua, ia te oe ma Sitia, we la vinga, le mata, yo
fasawa umafasa oloto sitia wile vinga ole mata tia yo e ofo yo Yesu na fasawa umafasa oloto sitia wile vinga le mata tia yo e ofo yo no sama levando no sama levando ile mesa no tia ya le ponsa ea tu ile mauna oya le vina le buya ola besea ya somala e matala yo no tan ole mata tia yo e ofo yo no sama levando no sama levando ile mesa no tia ya le ponsa ea tu ile mauna oya le vina le buya ola besea ya somala e matala yo no tan le mata tia yo e ofo no sama levando ile mesa no tia ya le ponsa ea tu ile mauna oya le vina le buya ola besea ya somala e matala yo no tan le mata tia yo e ofo yo ya le mata tia yo e ofo yo ya le mata tia yo e ofo yo ya hallelujah yo tato na fapenda na tato o mai le vanu ile pongisa ya tu lungo le monga on me o lo fapena ona yele mana malama o le tua ina ia mbau e tato le mana malama na hallelujah pese o le a so ina tu o le pese lo leo mamoi ya na tatu te lo tatu leo mamoi Yesu Kristo silia tu leo mamoi uma ele fa la ngaina ya leo mamoi o lo fa pena ona leo ina la mamoi ai silia tu leo mamoi o Yesu Kristo o ia na te tausia mai tatu. Praise the Lord. Yesu
te leo leo mai lo matai o te le vai vai I vai matai o mai o te malutea ya Yesu o lo matai mana tua lona lelei Yesu e o lo usei ya via bella va oe ile asonei o te le vai vai I vai ngatai o mai o te malutea ya Yesu o lo matai mana tua lona lelei Yesu e o lo usei ia via bea lava oe ile asonei ia via bea lava oe ile asonei ia via bea lava oe ile asonei Hallelujah vi ia Yesu e vi ia Yesu I asonei o ia oro tatou leo leo mamoe ia leli ia e naona tatou o atu I rumbo le tua Afele utaulanga lau vi inga Fapena ona e famanua tua ia te ia. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that troubles my mind, all my cares and burdens up to you. I sing, Father.
just want to thank
lava ng pupuinga le aso ma le aso ia te oe ma. Hallelujah. Levi ia lava o ia. Hallelujah, Lord. Blessed be your holy name. Thank you, Jesus. Tau ia te oe le fi inga, le whanau mo le whanau o tau.
Jesus. Whaiuna nara tātou viviinga o ia tātou Pesepesega mawalunga lava le maliwa Yesu Keriso e whapena o na launga tasia umai tātou o e walolofa i le tua ma whapena o na ofo whataulanga i le tua o lātou soifua vi ia le li o le awhaitalo e wha umai tātou
whamoimoe tama e vi ia lava oe lea ua i manuia whamoimoe whawhitai anganga pa ia i lo whatasi mai whawhitai i lo mafuta mai a te mātou lea ua mawalunga i lo vi inga ai whaititia lava i mātou e whatawaa whawhitai i lo soani mai a te mātou ai me se fo il whalongolongo foi pa anga ai lunga o penga ta whailangi nisi fo i lātou whapena o se taimi mua nei ua whalongolongo mamai mua mai whawhitai tama o lo whapena o na tūturi loa ina e lo wanganga pa ia te ia ina ia whapena o na musumusuina e lo wanganga haleluya o a upu o pese sa mātou suina o au fionga tama ia mawalunga i lo vi inga lo mātou tua whamanuia ia i lātou na mai moina o whanongolongo foi ina nei po kalame whamanuia foi i lo au nei Australia ma fatua ai me se foi na mafutanga i New Zealand ma i le uso foi ya wa o ma fatua ma mafutanga nei Samoa ai me se foi pa anga uma o nei po kalame lo matu tama fa pena no o tu e lo fa mata mo fielo matu tama whamanuia i le tino lau tele o Yesu Keriso ia pore a ingo whatutua ai me se oro nu o Israel lo mato o tua sitia tu fo iso mato tu nu o Samoa whawhitai tama i lau puipuinga ai me se oro whamalolonga tu tonu so mato tu nu o mato te talo ina ia whapena ana whaola ina uma i la tau lo mato tama e vi ia lava oi lo mato o tua lo mato talo le tama whapena o na mato vala i lunga tu penga ta whailangi a o le vi inga e fo iatu o e vava la lata fo i mātou luma o lau fio whawhitai lo mātou tama ono o lo suafa Yesu amen amen ia whawhitai i paanga uma ia me se fo ia se watunu pelo Samoa whapena una wharongolongo mai fo i mamai moina ne po kalame ia e vi ia le li tatu toi whiroa i fo i raso mfua i le pura lofa o le tua le se fo i po kalame pe au ia se ola mas marosi ia fa se fua